Prije svega dobro večer i hvala što ste me ovako lijepo dočekali. Kad sam dobila ponudu za magazin, bila sam jako sretna jer tu sam radila svoju prvu promociju prije 4 godine s albumom Zdravo Mario i nekako mi se to jako svidjelo. Svidio mi se klub, svidjeli su mi se ljudi. Nakon toga album je prošao jako dobro, napravili smo prekrasan koncert u areni u Beogradu i zbog toga sam i pristala i zbog toga nekako zbog dobre tradicije, da i ovaj album krene dobro. Naime, večeras će biti promocija albuma Dobrodošao u klub, nećemo svirati sve pjesme, svirat ćemo jedno 6-7 pjesama sa tog posljednjeg albuma. I zato sam tu. Drago mi je ono što ste mi rekli da su večeras u klubu i ljudi iz Makedonije, iz Hrvatske, iz Bosne, iz Crne Gore, iz Srbije i drago mi je da ćemo se večeras dobro zabaviti.